Feria tertia, infra ebdomadam duodecimam annum. Salve, esum Nelson Medina, Ordinis Predicatorum. Eques lexio sancti Evangeli, secundum Mateum. In illo tempore dixit Iesus di discipulis suis, Nolite dare sanctum canibus, neque imitatis margaritas vestras ante porcos, ne forte conculcent eas pedibus suis, et conversi dirumpant vos. Omnia ergo quae cumque vultis ut faciant vobis homines, ita et vos facite eis, ec est enim lex et profete. Intrate per angustam portam, quia lata porta et spaciotza via quae ducit ad perditionem, et multi sunt qui intrant per eam. Quam angusta porta et arcta via que ad vitam, et pauci sunt qui inveniunt eam. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: No deis lo santo a los perros, ni les echéis vuestras perlas a los cerdos. Las pisotearán y luego se volverán para destrozaros. Tratad a los demás como queréis que ellos os traten. En esto consiste la ley y los profetas. Entrad por la puerta estrecha. Ancha es la puerta y espacioso el camino que lleva a la perdición, y muchos entran por ellos. Qué estrecha es la puerta y qué angosto el camino que lleva a la vida, y pocos dan con ellos. Palabra del Señor. Με δότε το χάγιον το εσκουσίν, με δε βάλετε τους μαργαρίτας χυμών έμπροσθεν των χόιρων, με ποτέ κατά πατέσου συναυτούς εν το εισποσύναυτον, καί στραφέντες ρέσο συνχυμάς. Πάντα ούν, χώσα εάν θέλετε, ειν απογιώσιν χυμήν χοι άνθρωποι, χούτος καί χυμείς πογέιτε ουτόης, ούτως γάρεστην έχω νόμος, καί χοί προφέταοι. Εις έλθατε δια τες στενές πύλες, ότι πλατέια χε καί ευρύχορος χε χωδός χε απάγουσα εις τεν απόλεγεν, καί πολλόγια εισήν, χοί εις, εις ερχόμενο οι ότι στενέ χε πύλε, καί τεθλιμένε χε χωδός, he apagus a eis den cae oligoi eisin hoi heuris contes auten. Ho logos tu curiu. Dominus boviscum. benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.